próxima. Excuse me, miss. Have you seen an enormous security droid anywhere? I seem to have misplaced it. After I'm done with it, you can claim what's left. What the? Not.
I'm not.
not. Agora também, né? O mais provável que aconteça. Vou ver a árvore no Nuke. Vamos andar. Agora vai embora. Já saí da agora. Tá ali em cima, naquela nave.
do better than that, you bald-headed bitch! I'm coming for you, Heskel!